Molo ahu dohot dongan saripeonku, Jahowa do. Ndang adong be na tumimbo songon i. Molo di hata si ho Jahowa, songon dia pe borat ni pardalanan ni ngolu na diadopi ho, di mundi jala marlas roha. Ingkon mandok mauliate tu Tuhanta, asa singkop sude na uli na denggan i dipasupasu di tonga ni keluarga. Atau songon na pargonsi nami, ala dao do hami sian huta Sigaol, paminggir-minggir tao do hami sahat tu huta on. Jala bere nami on pe laho tu Sulawesi do, takotoron nami do on, ala ni holong ni roha nami. Jala bere nami on, ro do ahu sian luat na dao. Ima pargonsi nami. Ganjang. ma i dohot parortionna. Songon i ma di lae nami dohot di iboto nami. Di bagasan tingki on, di las ni rohamuna i, hami gantung las roha nami. I ma na manjalo pasupasu pardongan saripeon bere nami sian bagas joro ni Tuhanta i, marhite naposona i. Alani i di bagasan tingki on, nunga jamba sangapmuna, nunga marparumaen, tongkin nai marhela, i do hasangapon i. Jadi ulos sian hami tulang rorobotmuna do songon patogu-togu, atur lupung na togu-togu ni lobu, atur hatiha togu-togu ni horbo. Nang saur matua ma laengku ibotongku. Huhut patogu-togu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. I ma jo hata nami tu lae nami, tu boru nami. Jadi sonari tu bere nami. Di bagasan tingki on bere, ro hami tulang rorobot ni bapakmuna marga Nababan. Patuduhon holong ni roha nami di hamu na dua. I ma naung dijalomu pasupasu pardongan saripeon sian joro ni Tuhanta i marhite naposona i. Di bagasan tingki on nunga godang hata pasupasu, hata na uli, hata na denggan, bahkan hata ni Tuhanta na jinalomu. Pangidoan nami, suan tongtong hamu ma i nian di bagasan rohamuna, asa inang sulu-sulu di na mandalani rumah tanggamuna ate. I do sisohonon nami, tarlumobi anggingku do sahali on, na binibus di Panjaitan do ahu. Jadi boru ma kesedai, alai husohot tulangmuna ate, lagi i do tulangmuna dua. Jadi nangkin didok angka natua-tua nangkin, ingkon denggan do hamu marrumah tangga ate. Songon na nidok ni angka natua-tua, molo madabu piring di bagasmu, unang gabe gian tu Batang Banjar on, unang gabe gian tu Toba. Ia tu sian mula dua dei. I do tong. Jadi asi ma roha ni Tuhan tutu. Sai dipasupasu ma rumah tanggamuna. Sai dilehon Tuhanta ma angka na umur na ganjang di hamuna. Nang di parkarejo pe hamuna, tong dipargogo Tuhan ate. Jadi, Hutauruk. Adong hata ni natua-tua, nunga inna martumbur sirungkas, martumbur tumandor di bonana, nunga be sahat dapot buas, nunga tulus sahat sinangkap ni roha ni, i ma pahompu nami di bagasan sadari on ate. Jadi alani i, nunga be tamba bilang-bilangan di tonga ni keluarga hamuna, sai saur matua ma tong hamuna, jala di bagasan hahipason, lumobi ma dohot ganjang ni umur ate. Jadi so Ulos, denggan di torop rambu ma hami tu bere nami manang boru nami. Bapa do sian i, sahat na hujujung on. songon dia pe na somal nami, molo tung 10 jari-jari unduk nang simanjujung nami raja nami, roha nami mandapothon hamu, las ma roha ni raja i. Ala adong do hata ni natua-tua mandok, ndang suda bulung na sisangkut di bagia, ndang suda adat do umak angka na uli na denggan sipatu-patu ula-ula i, nang pe sibaenon ni angka ianakhon na so sadia. Jadi raja nami, molo tung songon dia pe do di roha nami, ba las ma roha ni raja i ate. Songon i ma raja nami. Naeng ro ma hami, naeng marsomba tu adopan ni raja ni hula-hula nami saluhutna. Baen ma na hombar tusi. Di naung singkop ulaonta di bagasan sadari on, jala sonang sadari on do hita tutu, i ma pala di ulaon ni boru nami dohot bere nami on. Asa anggiat ma tutu molo tarlumobi manang di ho ito na i Agnes. Asa dohonon nami songon pandohan ni natua-tua i. Asa andor hadungka ma tugu-tugu ni lombu, andor hatiti ma tugu-tugu ni horbo. Nang saur matua ma ibotongku dohot laengku, pairing-iring pahompu sahat tu na marnini sahat tu na marnono. Songon i ma sidohonon nami tarlumobi manang di ibotongku dohot laengku. Jadi songon on ma i di ho pahompu manang bere boru hasian. Ala hami na laho manogu nama sahat tu bagasmu. Asa anggiat, asa sahat ma inna saluhut di angka pasu-pasu, di angka na marholong ni roha, sahat ma tongtong tu agoanmu di bagasan rohamu, i ma di na laho mamungka pardongan saripeon. Asa dohonon nami ma, asa andor hadungka ma tugu-tugu ni lombu, andor hatiti ma tugu-tugu ni horbo. Nang saur matua ma hamu, bere nami dohot borungku. Pairing-iring pahompu sahat tu na marnini sahat tu na marnono. I ma tutu. Musik nami asa hutogu hami. Togu hami, togu hami. Togu hami. Togu hami, togu hami. Togu hami. Baik, Bapak. 30 juta i. Tong tolu hali. Iya, jala jumpang na jala hamu. Au, horas. Horas ma hita saluhutna. Jala. Pagkutaran do, ah. Dua holong nunga sada, holongmi nang holongki. Dua roha nunga domu, dipadomu Tuhan i. Hona ma donganku gabe, dongan mengkel, dongan susah. Unang be hita marsirang saleleng di tano on. Haholongi ma ahu songon ahu mangkaholongi ho. Ale hasudungan, ai nunga hugodo ho, ai nunga hupillit ho. Ingkon ho ma donganku ito, dongan matua. Hona ma donganku gabe, dongan mengkel, dongan susah. Unang be hita marsirang saleleng di tano on. Haholongi ma ahu songon